shu biz vatanda masalanga shu qaysi masjidda uzunroq qiroat qiladigan nochi qur'on o'qiydigan qarim bor ekan deb oqturibyurib qancha o'zni o'qisa shu yorni izdab yurtadi xalqimiz shunchalik erismanamda endi bugun masalan turkiyadakiqsendi man shu farzandlarimizni shu dinga bo'lgan qizg'inligi so'ygusi bu vatanimizdashu kichik bolalarnikichik vaqtimizdan boshlab buni is qilib cho'odi mansh alhamdulillah istanbulda masanga safak bo'lsin bo' uyg'urlar nаmаz oоку ваткан y masjid shaklida man bir qancha ai oim kichik vaqtida bu bolalarni masjidga qiziqtirib bu ramazonni xoshaliii u bolalarga har xil shaklda his qildirib qilishni e, o'rniga masalan voch de. bu debbollar qo'pol deydigan ishlarni o'z qulqim bilan adi bu farzandlarimizni asli bunday qilmasligimiz kerak deb o'ylayman buni mushu ekrandan bir chaqiriq qilgan bo'lsa uyadiki mash'ul bo'lgan e, qarindoshirimiz bu farzandlarimizni asli kasi chonglardin bakrak yaxshi kutib olishi har xil bular yeydigan narsalarni ep qo'yish hamasan bu ramazonni uydi ota ona uydi tutibma qilishi kerak shu asli chunki u yerda nurg'un uyg'urlar fursat turkiyada bo'lgan ekan va boshqa o rossiyadagi qarindoshimiza bundoq fursat bor bu farzandlarni ana shundoq suyundirsak uyarda har xil tabliqlar bo'ldi bu parzandlarimiz hurmatga erishsa qiziqtirilsa uyda turib buham chiqmad desam uni man yugurib chiqadigan bo'ldim

Asap masap turdu hem de bu balla. Bir hmm. böyle işçi sema her ne bakılsa iş kapı meçhitte bu ballağının kendisini. Biz bozsa mesela Türk meçhitleri kıysem de ne, haydi, ne kılın, Bir işkiden anı küçük balı derhal imam kışıyıp o kolları kempe çökeleyi hmm. hmm. de nesilden nesildim. Ancı münçü balla tutkuzup bunlar rahmet okuyduk yani da Ay küçük balların ne mi kılgallık gelirdi. Köndüre çocuğun hoş olup gidiyorken bu Türk imamlarımız. Hı -hı. Biz Uygur e, cemaatlerimizin üzüme ahinde 10 yaş kolandı, 8 yaş kolandı, 13 yaşlık, 11 yaş olan... Bu yüzden ballarımızın üzüme bozmuş Ramazan'da e, cemaatlerimiz olan birli üteş köndüre iş, birli seyci kulduruş, namazı Kur'an Ballarımızı her kas koysak bu tu, koysak butu.

Aşı öyle namaz okutursa İmam-ı Hasan, İmam-ı Hüseyin'in içkin nervesi var. Bir pekır koltururup da adım kiçik oğlu çöğülüp kapatı ki öyle. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dübüsü minip etti. <laughs> Boynuğu minip miniptirip, anız gəm ondan kıyam koptu. Kıyam kopkanını küçük öğrenip götürüp durdu. Seyce kılgan çakı da pekında kap koydu. Yeni kopkan çakı da o dübüsü minip etti, götürüp durup okudu. Anda namaz okuan biz kolumuzu kötü namazı bozup kötü alıp okudu. <laughs> Zürülke gən çakı o küçük ballının özü, işte vasıtak ya yıglayt o mesela. Tekrar konumuzda hep kaçıyor. Bu mu Peygamberimden aç küçük ballağa naite asrı vallak. <laughs> e, Şu an bir bazı alimlerin ki hikmet bayan kılgaydı hem de ben öyle kitaptan üzdü <laughs> Ama lakin kitapladım oluş biz mü? Ustazladım bir sözde. E, peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki kutbunun oturusunu oltuğa vakti de an nervisi keptik et. <laughs> Şunun için an nervisi minberge açıp kaptırıp an ay aygırı iki kutbunu okuğan. Şunu oltuğa netkan bunda bir tevziyenim o. <laughs> Hem şu sebepten bu meclislerimizin özgü, ahinde bueno, yaş ballarının gelişi, küçük ballarının baldiğinden tatip köndürüp çıkışımız biz güzürüz bu. <laughs> Mirvallık konusuyla, alkışlı işimizle, mukabbat bir işle, küçük ballarımızla nail köndüreçler. Evet, evet. <laughs> Hakikaten, hatta bir, yani bir nümuna onu bir ayetinde, hatta bir gün sahabıda, beni bağlandı, ne bilirsin bir sene, sen Bek uzun sayıda kıpkı dedikende hem de. keyin namoz tuggandan keyin rasulullohi savobilar ansirab ili bu ajab uzatib ketdilar degandan keyin m nevaram ustimga chiqib o'ynaganda toshu o'yinni tugutib bo'gucha davom qildim man hatto shu bolni o'zi qop tushib ketgicha o'zi ko'tirib e qo'ymshu darajada ba'zi olia kenaytib sola эkan u ma bollarnii alloh разы bo'lsin